kita pulang ke kampung. Ayah Jumandi telah menantikan untuk abah kumpul di hari raya lain. Rumah gadang mau pulang karena rantau manahan hati. Sakit jo sanang nan ditangguhkan. Jika salah terlampau gadang, maaf dipinta satulus hati. Di umur ambo saumwa jagung moy. Batiah galamai kini lama nanti, mahimbau dan sana nan adu di rantau. Mari bagagilah kita pulang, Minangkabau jorandanglah menantikan kita. Mari bagagilah kita pulang, Minangkabau jorandanglah menantikan kita. Paninggahan dulu jadi lupakan, bukit barisan jadi saksi kita. Mengkotakan kampuangan jo halaman, bukit barisan jadi saksi kita. Mengkotakan kampuangan jo halaman. Latih bomba sonyo kita pulang ke kampuang. Usalah dan sana lamo di rantau. Marilah bakumpuang kita rayo kini ko. Manguleh katupenan jorandang dagangnya. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Latih bomba sonyo kita pulang ke kampuang. Usaha dan sana lamo di rantau. Marilah bakumpuang kita rayo kini ko. Manguleh katupenan jorandang dagangnya. Latih bomba sonyo kita pulang ke kampuang. Usaha dan sana lamo di rantau. Marilah bakumpuang kita rayo kini ko. Manguleh katupenan jorandang dagangnya. Hidung
sana nan jauh di rantau, pulanglah pulang karena minang inget tapian jo kampung halaman. Salam imbau dari rumah gadang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kau pernah kana di Bore Jawa? Saayun sapa bimbingan mama colo kamanakan malah teh bulan Ramadan salam bajawe kamanakan Barayu di kampung kita ada yudayu di tanah bunda bajawe enak salyang basuh are ganggang salyang menyapa salam barayu dari Minangkabau dibuka kulai katope kulai kapal basanda gurau jasana dari rantau nama bulan minang marimbau salam barayu dari Minangkabau bersambung tangan saling bajambau basanda gurau jauh rantau nama bulan minang marimbau basanda gurau jauh rantau nama bulan minang marimbau darak rapuh sikara kali bersambung mali coba nyiara baputa kampung coba kuliling Minangkabau berbagi salam